Ukususela ngo-2010 uqalisa kwakhe eliphulo uNjingalwazi Shaheed Hatley yena noxa bakhe bokhe amaziko obuchwephetshe bokufunda ngezenzululwazi angaphaya kwekhulu eNtshona Koloni ngelixa eMpuma Koloni sele benezakhiwo zokufundela isayensi ezili-10 eziquka ezimbini apha eGcuwa nalapho sithetha nje baqhubela khona uqeqesho. This program is to provide the teachers with that kind of expertise and skills to teach science with an inquiry-based strategy using everyday everyday products that we can utilize. Zititshala ezihlohla izifundo zenzululwazi nezibalo ezize kufunxa ulwazi oluthe vetshe koluqeqesho. Sifunxa apha lwasinceda kakhulu especially ebantwaneni kuba lento siyifundiswa apha yinto esafika siyenze ebantwaneni especially ukubafaka bengaba bayenzayo bayenze practical. I-workshop abantu abazositrayina from Western Cape siyarhala ngase bonke ootishala abalapha eMathole East bayi-enjoy all the teachers of the Eastern Cape because it is so wonderful. Sirhalela bonke abatishala. I-question isibanayo bana how we are going to get all these resources, you know. Ngabafundi abangama-21 asele beqoshelise izifundo zabo kwizidanga ze-masters kwezobunzululwazi okoko iqalile le nkqubo ngo-2010. I started with junior degree and then I went to honors and then did my masters with University of Western Cape then under Professor Hartley through this program. Uqoshelisa kwabo uqeqesho ootitshala noxa nje bunqongophele buxhakaxhaka kwezinye zezikolo zabo kodwa bathi bakulungele ukuhlohla abafundi ngolwazi abaluzuzileyo. Kulindeleke ukuba uNjingalwazi Hatley negqiza lakhe ngoSeptemba benjenjeya ukuya kwiphondo uMntla Koloni ukuya kuhlwayela imbewu yolwazi kwezenzululwazi kwiititshala kweliya phondo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eGcuwa.